Yng Ofal Cymdeithasol Cymru, rydyn ni'n gwybod bod y wybodaeth gywir yn allweddol i'ch helpu chi yn eich swydd. Dyna pam rydyn ni wedi creu'r Grŵp Gwybodaeth, gwasanaeth newydd sy'n agored i unrhyw un sy'n gweithio yng Ofal Cymdeithasol neu sydd â diddordeb yn y maes. Un uchelgais sydd gan y grŵp, gwneud gwahaniaeth cadarnhaol i Ofal Cymdeithasol. Ein gweledigaeth yw helpu pobl sy'n arwain, datblygu a darparu gofal cymdeithasol i deimlo'n hyderus, i gael eu cefnogi a'i hysbrydoli i ddefnyddio tystiolaeth ac arloesi i wneud gwahaniaeth cadarnhaol i ofal a chymorth yng Nghymru. Rydyn ni'n canolbwyntio ar 3 maes allweddol, ymchwil a data, rhannu a dysgu ac anogaeth a chyngor. Bydd gwybodaeth am ddigwyddiadau ar gael hefyd, mwyn eich helpu chi i wybod y diweddaraf am bethau sy'n digwydd yn y maes gofal yng Nghymru a thu hwnt. Sut gall y Grŵp Gwybodaeth helpu ag ymchwil a data? Trwy fynd i'n gwefan, gallwch chi ddysgu mwy am bynciau sy'n bwysig i ofal cymdeithasol a chwilio am ddata, ymchwil neu dystiolaeth. Mae ein tîm profiadol yn casglu'r ymchwil a'r data gorau sydd ar gael ac yna'n gwneud synwyr ohono, fel y gallwch chi ddod o hyd i'r wybodaeth sy'n wirioneddol bwysig. Sut gall y Grŵp Gwybodaeth helpu a rhannu a dysgu? Byddwn ni hefyd yn rhoi gwybodaeth i chi am hyfforddiant, dysgu a chyfleoedd i gydweithio. Ein nod ni yw gweithio gyda chi i ddatblygu'r sgiliau a'r hyder sydd eu hangen arnoch chi i roi eich dysgu ar waith. Rydyn ni hefyd yn eich annog chi i fod yn rhan o'n cymunedau. Mae ymuno a'n digwyddiadau ac ymgysylltu â sgyrsiau yn ein cymunedau yn golygu y gallwch chi rannu eich syniadau, llwyddiannau a heriau, a gwrando ar gyngor a phrofiadau eraill. Sut gall y Grŵp Gwybodaeth helpu ag anogaeth a chyngor? Rydyn ni'n deall bod angen help a chyngor arnoch chi weithiau i wneud synwyr o bethau. Byddwn ni'n eich cefnogi i ddatblygu eich syniadau i wella gofal cymdeithasol, gan amlygu llwyddiannau a chynhyrchu tystiolaeth am effaith arloesi. Mae gennym ni bobl wrth law i helpu, fel anogwyr, ymchwilwyr ac arbenigwyr yn y sector. Felly, os hoffech chi gymorth i ddod o hyd i ymchwil, data neu hyfforddiant, os oes gennych chi her yn y gweithle, neu eisiau rannu eich gwaith, syniadau neu adnoddau ag eraill, galwch heibio'r Grŵp Gwybodaeth heddiw. Gyda'n gilydd, gallwn ni wneud gwahaniaeth cadarnhaol i ofal cymdeithasol.